Fotokiina 2012. Oleme tulnud Pentax Rikkohi väljapanekusse, et vaadata lähemalt hiljuti välja kujutatud kahte kaamerat. Pentax K5 2 ja Pentax K5 2S. Praegu on meil käes siis nii-öelda see S-variant. K5 ja K5 2 erinevus piirdub üldiselt kahe omadusega. Väliselt ekraan. K5 2 ja K5 2S ekraani puhul on siis ekraan natuke sisse viidud. Ekraani kaitse, klaasi, ekraani enda vahe on tehtud väiksemaks õhuvahed siis. Ja väidetavalt siis on eesmärgiks, et oleks vähem peegeldusi. Vaatame, kas siin mingi pilti näha on, et kui ilusti või hästi seda peegeldust. Ja kas siin on nüüd nagu peegeldusi vähem. Ilmselt natuke võibolla on. Teiseks suureks erinevuseks või siis peamiseks erinevuseks on autofookus mootor või autofookus süsteem. Autofookus on K5 2L ja K5 2S-il kiirem ja täpsem kui oli K5L. Ja see kannab siis näiteks liikuvaid pilte pildistades paremaid ja kiiremaid tulemusi. Nende kahega erinevus põhimõtteliselt piirdub. Väliselt on kaamerad peale siis eelmainitud ekraani identsed. Nupude asetus, kaamera kereehitus, kontaktid nii siit tagant kui pealt, eks ole, kui vaatame ja võrdleme K5-ga, siis nad on täpselt ühesugused. Nüüd väike erinevus on tegelikult veel, miks on välja antud kaks mudelit. K5 2 ja K5 2S erinevus on väike, ehk siis K5 2S-il puudub madal pääsfilter sensori ees. Mida see annab? See annab teravamaid pilte. Kuna on vähem klaasi ja vähem igasuguse pilte mõjutavaid asju, siis kontrast ja teravus on suurem. Küll aga on oht, et tekib selline nähtus nagu on moir või moire, jos keegi seda väljendab. Ilmselt on see madalpääs filtri eemaldamine siiski mõeldud kasutamiseks kontrollitud tingimuses näiteks stuudiotes eriti, kus tõesti resolutsioon ja pildi teravus on äärmiselt oluline. Fotokiina 2012 ja Pentax K5 2S.